Mwaramutse, hari inkuru y'incamugongo maze iminsi mbona kuri X no kuri internet. Okay, si incamugongo ko Amerika yabujije yazibiye amaviza yose y'abarundi baja muri Amerika. Now neza ko atari incamugongo kubera nibaza yuko juste ukuravye amafaranga asabwa kugira ngo uje muri Amerika, kumbure n'ibisabwa kugira ngo uronke visa, nibaza ko atari abarundi benshi cyane bariko barondera visa zo kuja muri Amerika. Kubyo nibaza yuko kumbure icari kibazo gitoyi mu barundi en general. Mbere nibaza ko nagitoye gusumvya umupaka w'i Rwanda zibiye, ndikuvuga abantu bari bizeye gusumira mu Rwanda, kuca amahera mu Rwanda, gushora ibi mu Rwanda, nibo benshi ugereranije n'abashaka kuja nko muri Amerika. Sishaka kuvuga mu Rwanda, nshaka kuvuga juste ko atari kibazo gikomeye cyane umuntu yorandira ko, ariko ko kirigezweho abantu bariko kivugana goma shake ngire ico ndabivuze ko. Icambere vyo muri kuri internet abantu bari guspekura babipolitiza ibintu nk'ivyo. Bo jewe nuzeye version officielle nabonye ikete ryavuye muri ambassade gibonekeza yuko en principe bankiye abarundi kujayo kubera icyo bita overstay, abantu bagenda bahawe visa y'amezi 3 imyesi 30 je ne sais pas, hanyuma visa iheze bagaca bagumayo. Narumvise kwanza ko hariho n'umuntu yakora muri ambassade ngo umupolisi nawe nyine yagumyeyo, sinzi insiguro yatanze, ariko hari abantu benshi nkuko mubizi b'abarundi bagenda hanze intention atari kugira bazogaruke, canke wanashaka intention ari gukora ikindi kintu, mugabo bagezeyo bagaca bashaka kugumayo kubera babona ko ubuzima bwoba bwiza bagumye hanze, no kuvuga overstay. Narumvise ko ngo hari n'abagiye baherekeje president babamenyesha makuru ngo baca bigumira muri Amerika. N'ahandi hari umuntu yaje bari bafise ikintu cyo kuza kwigishwa, sinzi ivyo bigishwa mu bushikiranganje bw'igi migenderanire, bashitse ino Nyamugabo aca yigumira ino, ubu yibereye ngaho. Bo iyo overstay rero, ibihugu vyinshi iyo bazi ko abantu baguma mu gihugu ntibatahe visa iheze baca babakarira. Gusa usubiye ukaraba uribaza uti kenshi na kenshi ntabwo visa bayikwima burundu, ntabwo bazibira igihugu burundu ngo abantu bazosubire kugaruka, ahubwo barabigumiza mu ma archive yabo, bakavuga ati abantu bava mu Burundi bava muri iki gihugu iyo baje ntibasubira inyuma. Ubwo umuntu avuye muri ico gihugu aje muzokwihweze neza mu mazi bibazo, yarafise akazi azosubirayo, asize famille hariya, arafise amafaranga, ibintu nk'ivyo ntabwo bazibira gose nkuko babigize muri Amerika. Ariko kandi kuri Trump nta kidashoboka, ivyo akora we ntiyubahiriza amategeko ya diplomasi, akora ivyabona bimujemwo. Birashoboka rero, birashoboka, it is possible, speculation tukora ko atarizo, birashoboka yuko ariyo mpamvu batumye bavuga ati Uburundi ntazogira umuntu uzosubira kubaviza kubera tumaze kubona yuko baca bagomba kugumino. Na cyane ko nk'iyo incident iheruka kuba y'uwo muntu w'umupolisi, imagine officier, no kuvuga umukozi wa leta, public figure, umuntu akomeye niko novuga, maybe public officer, agaca ashima kugumayo kandi yakuri mission diplomatique. Abo bari abantu mu bisanzwe batakunda kugumayo, baca bataha kubera umva baba bahagaze neza bafite bwiza. Trump ashobora kuba yavuze canke Separubio canke departement de l'Etat akavuga ati aba bantu ko buri kose ntibishoboka, abantu na president ubutaha na president zoza aciyigumira ino. So birashoboka nta gitashoboka kuri Trump. Hanyuma speculation z'abantu bavuga ngo no, ngo Burundi bwavuze ko bugiye gukoresha amadolari yuan, amafaranga yo mu Bushinwa, bamwe bati yuan, abandi amaremnimbi, sindamenya difference y'ivyo bintu bibiri, mwaneza ko sikura kimwe. Ati none niyo mpamvu Trump yashavuye, aba bantu bagomba kujoininga BRICS whatever, reka tubafatira ibihano. Bo navyo birashoboka, mugabo Trump ntacobuza Je nazi ko Trump abikoreye ico yo bivuga amfete kugira ngo
abuze n'abandi yuko bajoyininga iyo BRICS bavuga canke ivyo kudedolariza ngo banke gukoresha idolari, kuko encore une fois si n'umu economiste mugabo idolari kubona ari novuga reserve currency ku isi niryo bakoresha kenshi, birafasha Amerika yuko Amerika mu bisanzwe irafise novuga ububasha bwo guprintinga bwo kwemprima amadolari menshi gusumvya uko ibindi bihugu bifise ububasha bwo kwemprima currency ziwabo, money ziwabo. Nivyo inflation nabo nyene yo bafata hamwe boza baraprintinga gihorera, mugabo ntabwo bo barashobora, barafise iyo chance yuko amafaranga yabo ari amafaranga mpuzamakungu. Rero batakaje ubwo bubasha bw'amafaranga yabo ari mpuzamakungu, bien sûr vyo kwafita ubuzima bw'abanyamerika. Ariyo mpamvu Trump aguma gwana iyo yumvise igihugu igomba gukora ivyo bita de-dollarisation akakigwanya na BRICS irimwo. Nico tunavuga nti yaba ariyo mpamvu yabikoze yari kubivuga aho haute voix, kuko nta kimuza kwabikora aje kuvuga ati bon aba bantu ahubwo bakiri inshuti tugiye kubafatira ibihano binini nibi. Mbere yari kurenza no kumaviza kubera nka USAID narumvise ko iracyakora gake mu Burundi. Muribuka nakoze video imodoka bahaye Ministre de la Santé yari y'abanyamerika bakizemo mutahe, so aje kuvuga ati igihugu cy'u Burundi kibaye ca mbere gitanguye kwiyonkora kuri wese gishimye kujoininga China, ubwo nikigenda gikatiye ibihano nk'abajya nakatiye Uburusiya, ibintu nk'ivyo yobikora kugira umwe abuze n'ibindi bihugu ko hagira ico birota bijoininga BRICS canke bikoresha amashinwa canke bidakoresha amadolari. Nibaza ko ivyo ari kubikora. Encore une fois ni speculation, anything is possible. Muri diplomacy kenshi na kenshi numenya reyerema ikiri behind a decision canke impamvu uyu yakoze ibi ntabivugira habona. So niba bababujije kubera abantu bagumayo, nimba baje kubera ivyo bintu by'abashinwa, ni ibintu byabaye coincidence byabereye icyarimwe ku buryo bigoye kumenya icyatumye iyo ngingo ifatwa. Kumbure ikindi cyo dufasha gufata decision nk'iyo uri interested ugomba kutohoza mu by'ukuri, icyo gufasha kumenya impamvu. Kumbure uraba ko hari ibindi bihugu bifise iyo blockade, kumbusha kubisangaho, hanyuma ugacura mu statistics aba overstaying je dirais rate, pourcentage y'abantu basigara baca baguma muri Amerika. Usanze Uburundi bwari bwa mbere hakacanka bwa kabiri, hakaba hari ibindi bihugu bamaze gufata ibihano kuri iyo mpamvu, kumbura ukabitahura. Ariko kenshi na kenshi ibihugu nk'ivyo bari ibihugu bavuga nk'wa terroriste, abantu biterabwoba, sinabwumve igihugu bazibira ngo nuko abantu bastayinga, ico bakora gusa babigira tafu kuronka visa. Mais encore une fois anything is possible. Dans tous les cas nta kintu kinini mbona Uburundi bwunguka cyangwa ngo buhombe gukoresha ayo mafaranga y'amashinwa, kuko nayo mashinwa ntabwo Burundi buzoyafyatura, buzoja kuyasaba muri Chine. Muri Chine ndusaba urazoja kugurisha ikintu, niko amafaranga abone kuragurisha ikintu canke ikabimfashanyo. Chine ntabwo ifasha cyane, irafise ibintu bya social muri iyi minsi vya charity, mugabo kenshi China iza ikeneye ibintu Urusi, ubutaka, ayo ma yuan niko azoboneka, mugabo n'abazungu no kubabigenza bayaguha bo bosiga ko navuga ko bafasha kameme. Urona ko imfasha nyinshi iva muri Europe, gusa imfasha iva muri China. Bo Burundi ntacyo bwunguka gukoresha ama yuan mu vy'ukuri, dantureka Burundi bwo guproduce ibintu bushora kugira ngo yagure. Ariko kandi uvuga ko Amerika kandi yakihomba kubera Uburundi uravye ntuzeye volume kuri international trade naza ko ari ntoyi cyane kubyo atamuntu vyotera ubwoba. Gusa bishobora kuba symbolique, na Trump agacavuga ati reka mfate ibintu kugira ngo ntagiye ikindi gihugu kibirota kibikora. Je ne sais pas ico mvuga je no gufata version officielle ko bazibiye amaviza kubera abantu bace bagumayo, mo meko kameme atari the end of the world. Plus tard kumbure bigumyeho neza ko guverinoma izo kugaruka izobivanaho, na Trump ashobora kubivanaho, bishobora kuba temporaire, neza ko mu nyuma azotinda bakabivanaho. Ariko ko pour l'instant iyo niyo version ihari. Ku bari bafise amadosi bakeneye kuja muri Amerika, I'm sorry, désolé. Bon, yuva mu gihugu kimeze nabi, en fait nta stabilité muri vyose, ntawo blaminga Amerika canke Trump. Igihugu abantu bace bagumayo, urumva ko nawe ufise igihugu keneye kuorganiza neza imbebe zacu,
kw'ico gihugu uca ucinuba. Nino no kubwira usabye viza uri Burundi baragukoroga cyane gose kubera izo mpamvu. Sawa rero mugire umunsi mwiza, sinorandira kuri video nta kamaro kanini. Bye.